no get mind wey come dey lock outside door. Ẹ gbe vbe kowa. Why tenant na my mind o? Just open, don't lock landlord for outside. Areva. Areva. Eh? My dear, mẹ nọ kiẹkhu mẹ. Wa sunu ni na kiẹkhu nuẹn. Wa rrie. Eh? Wa rrie. I no fit enter. Eh, ore, ya si nọ. Wẹ mẹ wa ma wẹ na la. Ọkhọn de kpankọn. I understand. Wẹ mẹ ha si ama wẹ na la. You know what? Na mi o. Iya, ẹvbo ne uwẹ sẹ na, a ghe na yi. Lare wa ma mu wẹ. Oriri ma gbe kọ wẹ. Mẹ na gie uwẹ ọhunmwu a de emwi kẹkiri. Ọ na rhie mwẹ ye ohanmwẹ. Ẹ o, iran wẹ ne I ka ya miẹn. Ọ wa ma. Emwa ne uwa ya miẹn ni, ya vbiẹ odọ. I wẹ ne u ya vbiẹ odọ. Owa na, u la ọghe ẹre na. You ma understand o. Wẹ ma understand. Mẹ yan wa, mẹ khian, I wan enter my house. Wẹ yan wa. Ebo wa na wa miẹn viọ ladian. La wa. Ẹ lele mwẹ gba gban mẹ. Ẹ lele mwẹ gba gban mẹ. I dey dream o. Wa iwẹ bu ọghẹ ku na. Wẹ ke ku ni mẹ la wa, which kind nonsense be this one now? Ovbi odo a gbe yu ohun, ovbi odo. Ọkọ. Te bọ ya ko sunu yan wẹ. Ija, landlord. Ivbi na vbe ku iba ẹre. Eh? Ọ na ku iba ẹre, ọ ma vbe la wa. Ah. Ija, mẹ nọ, ah, ọ sunu ku wẹ vbe fi ẹkhu vbe te. Mẹ a. Ọ jire a. Hey, ọ ma gbọn, ọ bọ khian. Yo. Ọ bọ khian wa la wa. Ọ wa na vbe ku ẹkhu ẹre. Ọ jire a. Ẹ vbe rhọkpa, I wa vbe ghe khui. Ọ wa vbe ku ẹkhu iba, a vbe ku ọghe iyoko wa. Ẹ wa wẹ dia. Emwa owa wẹ a? Ah, ah. Ina wa ta lukpẹ fiọkọ. Owa wẹ na hia. Ne u na mu iwinna ẹre yan ru. I no understand. E no ma understand wẹ. Madam, wẹ la owa, I ma wẹ ne u la owa, la owa. Wa gu mwẹ la, nọ yan wa rri ba wẹ ni la owa. Wẹ la owa, ah. La la di khian ọni lele wẹ. Wa ghi winna ẹre o. E get wetin we dey settle for here. Kama ẹgbẹ tọ vbe gbe mwẹ. Enter. Wa ye uhunmwu mu yẹrẹ ban, wa eva, wa eva. Vbene uwa ma na ru ẹwaẹn, wa ma na ru ẹwaẹn vbe egbe mwẹ. Ẹrriọ ọgọ mẹ ba ẹre ya gbe egbe vbe ọwọrọ nọ na. Ughọ nọ na nọ. Ọmọ ni san vbe na ghe ne ọ mu ẹkpo yo ni san. Ghe ọmọ ni san vbe na ne ọ mu ẹkpo. Ọkpo khia wẹ vbe ni san. Madala wa. Ite ẹgẹ mi ro toto. Okay, I make tenant do agreement. Yeah, yeah. Bro, you know say this one dey do say no good. Gie iran gie. Wẹ wẹ ne iran gie wẹ. Ẹ mẹ iran gie rhunmwuda wan, iran dan wan. Iran mẹ vbene ya behave yẹ. Wẹ te rhie ọgọ. Wẹ iran gie. Okay, wẹ hu ne wẹ mẹ ma hu wẹ la nia. Oya, don talk one thing. Mẹ ya talk one thing. Wa ẹ wa la owa na. Emwi kemwi ne uwẹ ne u rhirhi a ru, ọ khian gha ru mẹ. Usẹn nẹ ra? De Roger, ya wẹ na, no be before they do everything before. Okay. Iya wẹ ne u le vbe mẹ, u lẹ. Ya lẹ. Wa kẹkẹ rre nẹ, u la ko ni, u lẹ mẹ. Ya sẹtin lẹ. U mu mwẹ, u ya khuẹ mwẹ. You be baby. I ma understand. Wẹ hama mwẹ, lọ ni han mu rria. Adon, adon. U yọ mwẹ pant, ya khuẹ ni. U yo iwo mwẹ. U wẹ khian treat me vbe na ghe queen. I don hear na. Ẹhẹn. Ọ vbe rọ nuan vbe uba ẹre. Wa i de padi ni rre, ya mu obọ mwẹ, u rhie ẹre la khara mwẹ. U ma vbe ọmwa ni khin ẹvbo na? U ma kue a? Ya, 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 adua, adua, adua. Adua. Ode nọ talọ yi na yi. Du ma kue, ikui wẹ ya da. Adua. Ẹhẹn, mama, la owa. Ẹ talọ lele mwẹ o. Ẹ o. Ẹ talọ lele mwẹ. Ẹ mọ kpata nọ. La. Ọ wa ka bọ da, ẹ wo bọ kan ya ko sunu yan. Dọghe nọ hibọ. No. Wa ya ha. Ọ te mwẹ ne okhuo ma ni gbe re. Ẹhẹn, yọ ma gele ni gbe re. That was the place. La owa. La lọkọ. Epa. Ye o. Ye. Ye o. My love, my love. Ma wẹ. Fẹ ọghẹ. O gba mwẹ gini. Ania. Eri wẹ zẹ a? Eri ukẹkẹ. Nẹ, u na wẹ do yin ẹrọ. Ẹ o. Ike adẹghẹ wẹ gu mwẹ, as in, ike aran wẹ gu mwẹ adẹghẹ wẹ wo. A ye te vbe do tue pa, a ye te vbe do khian ni nẹ a. Gu mwẹ adẹghẹ wẹ wo wa. I don comot o. Nu biakun ni gbe. Ma nọ gha ghe wọ bia o. Ekhue mu wẹ. I ma understand. Avbe lagbe ne iran gele gu wa wa wẹ. Wa khian gbe owa vbe khian ototọ ba ẹre. Ẹ, owa ẹmwẹ ọdọ. Nene I miẹn gha owa mwẹ gu yu aro. Dẹdẹ ẹtin gu wẹ gbagba. Uwẹ ti vbe tita lọ. Iye ti gu wẹ gbagba mẹ odẹ wo. Ẹkẹ ovbi ama mẹ sa mi wa. Ẹ nọ na. De ni mẹ ma na rere gua wẹ nene pa guan. Wẹ ya yu wẹ asọbọ. Wẹ ya yu asọbọ. Ọmọ ni kue mu ima o. Ọmọ ni kue mu ima o. Ẹkue mu orhan ne ugwo. Ẹ ghe vbe rhia rhunmwuda ẹ khian gbo. U ghe vbe rhia rhunmwuda ẹ khian gbo. Wa gbe wa ẹ. Ugbia gbe vbe ugbia ẹ. Wa gbe wa ẹ. Ọ ẹ ne ugbẹ na wa rhie e na ye kọntrol baba gi mu ọdiọn wa wa. Wa do aro kpẹ yan mẹ. Vbe gbe bọlọ wẹ yi nẹ yi. Wa do aro kpẹ yan mẹ. Wa yu egbe wa. Ogie avan ọta ya gha ọ ma rua rua. Ọkpia ne ọ ma ye ka ye mẹ gba wa wa. Ọkpia ne ọ wa mu dede, u mu ẹnẹ, u ya viẹn wẹ, u ya kinniẹn. De ne uwẹ na ladian ban, ya mu kpẹ sẹ ọkpẹ. Ma bẹghe wẹ, ekhue ghi mu wẹ. Ni ghe nuan ẹtin. De ne uwẹ mwẹ ni mẹ mwẹ. What do you want that I don't have? Imẹ ni. Ọ wa bun. Ọ wa bun. Ọ wa bun. Wẹ si, gu mwẹ gbe ibiru wẹ wa. Nuan ghẹ. Wẹ mwẹ 30s vbe bed ya. You dey do doggy. You get 30s for bed. No go put am. You dey do doggy. When you know say your man I sell. You don do hang up. He no fit leave me. Leg up. He no fit leave me. I beg you. Ẹ mẹ ti sẹ ni ẹ. Wẹ wa hian gbọ khian. Uwa wa gele. Ọdafin yẹn ru, ọmọ khian ru ọwa. Uwa ma gbọ. Uwa mu fi otọ. Uwa biẹ gọ nian. Aṣẹ́wó gba aṣẹ́wó ẹni gbé agiana mama. Ibi agiana mama. Tile. Ya hu ẹ. Tile. Ya mu ẹ ya. Wẹ. A mu wẹ vbe owa ẹ. Awa mẹ ti wẹ gbọ. Ẹ mẹ ta wẹ. A hu ẹ. Ẹ gua gbọ wa hu wẹ ni. Ya hu ẹ yu ẹ. I soft gbe. Ẹ ya hu ẹ yu ẹ. Ya hu. Ọvbe owẹ na do khama mẹ. I vbe forgive ẹ. I vbe forgive ẹ. I forgive ẹ. Nọ ye vbe na ghe, idian, udian. Udian ye kakaka. Vbọ ya ru? Vbọ ya check balance? U dẹghe onisan. U dẹghe egbe, u dẹghe ọmọ zọ ẹ. U wa gia gha yẹn vbe ọghe nene ọdọ ne ọ ma ma. Wa gu obọ mwẹ. Ẹhẹn, landlord. Dọmọ. Bẹẹ wa. Ighẹ ukpa, ẹ wẹ ne I do rhie nuẹn. Wẹ mẹ ma rhie igho na. Madam, I ka khama ruẹ vbe ẹdẹ ọre na gu yi. I khama ruẹ nẹ wa khian sa nẹ, mẹ wẹ khian rhie na. Ah, ah, u gba gu wa guan yi. Ọma. Ighẹ, ọdẹ kan vbe obọ nẹ o. E get touch with us. I rhie nuẹn o, I rhie nẹ ọkpa nọ sokpan, I pay ukpa mwẹ nẹ. I pay, wa dẹ gbe do si mwẹ o. E just touch with us small. Then we hit ana. Ẹhẹn, landlord. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbe, sokpan yẹn wu. No. Ẹhẹn, wa sister, jẹ. Wẹ se. Mi si ba. Oh, wife material. Wẹ se je. Wẹ se. Kọje. Enu onu tama. Ẹ o, ya kha ba iti ya sa mẹ re. Lema. Ye nu kpọlọ aja kevbe re. Arulẹ. Wa miẹn okhuo ni sọgọsọgọ vbene I de na wa rrie. Iye uhian do amwa da fẹ yan. For this thing. Asamuyi. Vbọmọ o. Baba. Vbọmọ sa. Vbọmọ sa. Vbe okhian wa kede? E ma ye ẹki, ma kẹki dee. Ma wo khan. U wa ye ẹki? We go shop. Ọna ọ khun wẹ? A wẹ na mu ẹkpo lele. I ma je market, I ma je ẹki, we go for shopping. Madam, iwinna egbe wẹ mu. Ma understand. Iwinna egbe mu ẹ. Ha? Ẹ, wọ ghẹ te do gu ẹ mu ẹ. Inu wa ta. Alukpa viakọ. Wa gbi o. Tọ nọ ya. No be every matter person dey talk close. Kẹpẹ. Tire for am. I just dey tire for you. Ẹ wọrẹ egbe ni ami. Oh, that, the way that woman dey talk, I no, ya miẹn rẹ fo ni. I no even dey like am sef. The woman dey talk anyhow. Hello. Eh? Wẹ? Eni ne u tie ba, I ma understand. Ẹ o, sister, vbe na wa miẹn wẹ, a wa tie aro wa ni tuẹn. Egbe wẹ ya wa niọn. My sister, nọ ma vbe, ọdọ vba mwẹ iran khian vbe odẹ. De okhuo vbe wa ke from nowhere rre, ọ do a tie okpia rẹ, wẹ my love. Wa gbe wa ẹ. Wa gbe wa hẹ, ọna okhuo. Suna tie owa mwẹ, my love is Irane. Ọ mu la wẹ ya. I nọ ọta. Ọ mu la wẹ ne ọ na tie my love. Vbe Sirame, ọ nọ na nọ rọ nọ dọ zuọ. Wa ghe. Ẹ jẹ gbe ro vbiọ. Ẹ jẹ gbe ro vbiọ ni Sirame. Ẹ jẹ gbe ro vbiọ. Ọ wẹ ẹ kan de nọ vbiẹ wẹ yin. Ọ wẹ. Ọ wẹ. Nana mi obọ mi kẹbẹ kẹ ovbi ẹgbẹ ovbi efi obọ. Eni vbe a tie oghugba ẹdẹ rẹ, una yunu kpa mi sikaka. Ughẹ ẹbọ rọ vbiẹ mwẹ. Ughẹ ẹbọ rọ vbiẹ mwẹ. U mẹ ti gbe. Nọ, nọ wẹ vbọ khin. Ọ do ba mẹ. Ebu ne ekhue mu. Ẹfua nọ go. Gu mwẹ dẹgbe miẹn, u gha rre ovbiẹ, erriọ u gha joja nẹ, wa rẹn emwi na sẹ ne ọ na tie ẹmwẹ lagbo. Wa o, nonsense. Baby, enu na ima like o. Enu na ima like o. Ovbi ọkhan ne ovbi amimi rhunmwuda eta ya khuẹ rrie guẹ. Ọ do agbagbe yu ọmwa. Did I ask you to fight for me? They do no in any fault for you. Am I not your love? Ni na si a we no la wa no. De ti mẹ rere ka wẹ mẹ wẹ wẹ. Ọ sẹ ke nu ye. Enu rẹ gbe ta na, if you talk am, I will kill you. Ọ sunu ẹsẹ ke ni ye o. Ọ sunu ẹsẹ ke ni ye. Ọni ma wẹ ni ye wẹ mẹ wẹ. Sokpan ọkpa nọ mẹ dia khọ e, cellophane na ya rhie rre ni. A ya bọ wẹ fua ye vbe na rre. A wa vbe agbọn yo. Ọ do vba owa na na, wẹ ne ọ dee. Nana ọ nọ ya mwẹ ya dẹ vbe hia. Ne ọ dee. Ẹ o, lare, de emwi ne uwẹ ru wẹ? I nọ ọta. Ẹ? De emwi ne uwẹ ru wẹ vbe odẹ ban? Ma vbe uwẹ a khian vbe odẹ. Ọ ma tie uwẹ, ọ gu uwẹ guan vbe odẹ. Wẹ si mẹ rae. See, ọ wẹ, rubbish ọ gha ta ma mwẹ. Te rubbish ne ọ gha ta. Ọ te rubbish wẹ na mudia. U ghi ma ẹmwẹ ne ọ gha hama wẹ. Ọ ru ni ọ ya mwẹ, ọ ya mwẹ kpa. Ọ gu mu ẹkpo lele nẹ. Na rubbish na. Ẹmwẹ ne u sẹ ni nọ. Ẹmwẹ ne u sẹ ni nọ, ẹ nọ wọta. Ọna wẹ hin ya kpọnmwẹ imẹ. No, I dey craze. Ọna wẹ ya kpọnmwẹ imẹ a? Ọ ha gu ẹ down. Kẹkẹ ọna gbo ni nọ ma ma ni. Nọ ma kẹ nọ khia ya mudia rẹn. Ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. I will be try. Ghẹ ni tama wẹ. Wẹ mẹ, owu kẹ mu imẹ. Owu kẹ mu mẹ. I know. Imẹ i kha mu wẹ na nian. Evbare na ni ma ya dẹlẹ ban, evbare na nian. Wa i lẹ nẹ, u vbe rhie unu kan. 2 weeks, u rhie evbare vbe owa na. Vbe kha? I hear am. Wait, 2 weeks. Correct. Lakoni. Bring pot. Ah, bring pot. No, no, bring pot. Wẹ ni na ye vba ne u ya la owa ya viọ pot ladian. Ọni a ku saka rẹn rhie ẹre. Ẹ? I khẹ wẹ. Orhiọn ni wẹ a? Agbo, agbo, a te nọ rrọọ ne uwa tuku wẹ nẹ. Hẹn? Ne rrọọ ne uwa tuku wẹ nẹ. Tuku wẹ ne rrọọ. Baby. Ure. Wẹ ne rrọọ wẹ nẹ. Kọ. Vbọnẹ. What's up? No be that useless wife wey I get say, e rhie evbare mẹ owa. Eh? Ọ wẹ e rhie evbare mẹ owa na. Ọ wẹ e rhie evbare mẹ owa. Ẹ o. Useless woman. Yes, na. What a useless woman. Na useless woman o. Ọ ma rhie evbare mẹ, odẹ ẹvbo nẹ khin na rhie evbare mẹ. Because unu ya guan ne odọ na wẹ e rhie evbare mẹ na. Vbe mẹ ya gu irẹn guan, ọ na wẹ irẹn rhie evbare mẹ. Yes, sir. Ọ rhie ma na wu wẹ ma ke evbare sin na. I never chop. Ma rhie evbare sin. Ẹ o. Hey! I ka ta, I na wẹ ọghe dan nọ rrọọ, ẹ wa mu guẹ na. Na idiot. I na wẹ ọghe dan nọ rrọọ. Ẹ mu ẹsọ. De te imẹ rre gu wẹ guan. I ma sẹ ọghọ ẹtin a wẹ egbe emwi ne ọ ru na. Ọ ma. Ya rhie evbare mẹ. Thank you. Sokpan ọkpa ne uwa re. Satara. Satara. Wọn bọdọ. Akikọrọ, ibi ẹvbo, bazabaza, kpọnmọ. Akhuẹ, akhuẹ wa rrie wa. Ọ wa vbe ma vbe bed mwẹ wa vbe. Wẹ va kevbe unu vbe a die owa mwẹ. Wa wo lẹ mẹ. Na lie, I no go sleep. Go give me make I chop first. But you do if you don chop finish. Yeah, but me I first chop first. Okay, make that one. Ah, small, but. Ya nu do rhie vbe ne ọ khama mwẹ o. Ah, o rile, rile, rile. Ya, o na, ya rhie vbe mwẹ. O sa mwẹ equal. Yeah, if I do one, the rest before I go house. Two. Ha. I want to go face another one for house o. Ọkpẹgbẹ vbe mu nuẹn, ọ ma rhie vbe nuẹn, vbe mu nuẹn. Ọ wa vbe ru ẹ kpankankpankan, wa ko nọ wa miẹn o. Ẹ ya ma kha o. Okhuo ne ye dọsi vbiẹ. Ọ ya ma khan vbe ọnọ na, rhunmwuda eni na gu ẹre guan. Ọ ya ma khan. Yeah, go me, go me food first. Food. Esther Muyikọ. Esther. Awa, idia wa ma, ah, we good, we good. Mera wa ya. Ma ya fẹ wa ma, ma ya wa ma. Ya ye na. Iwi ma ya ma, kọ wo fi mẹ ke ya fẹ ma ma. Everything good. Oko. Uwẹ anything gbe mẹ. Oh, how? Ẹgbẹ ra ẹ, ọ ya ro wa egbe ra na. How pẹzẹrọ. Mẹ, guẹzọ. Ma mi guẹzọ. Egbe ọrọ kpa guẹzọ o. Wẹ sure. Oh my, oh my. Egbe ma ọrọ kpa gba guẹzọ, everywhere soft. Oh, how? Ọrhu owa. Ìgbéra. Ujagbe wa tie rre. Imẹ ma gie uwẹ wẹ tie, ne imẹ rhunmwuda rre, mẹ ma miẹn otọ ẹfo, wa tie ọvbokhan, de ne a tie ba na. It's good make you hear from horse mouth. It's good make you hear from horse mouth. Emwi mẹ rẹn, ọ yi mẹ a dee. Vbene imẹ wa wo ẹre na, ghe wa vbe igba jẹ ke wọ ghi mu ẹkpo lele. Vbe erriọ ku wẹ yo ẹre. Sister, Ronnie, ọta ni eke, iwẹn ọ lalọ. Ọta ni eke, iwẹn ọ lalọ, sa wọn yi. You dey hear from the horse mouth so. Iwẹ, ẹ unu mwẹ ya tama wẹ na. Ma vbọ ẹ gui, we no get it. Mẹ ma wa gui, a wu wọ ghi mu ẹkpo lele, wọ ghi le evbare, wọ ghi ọkpọn, wọ ghi pant khuọe. Okawọ, a na miẹn wẹ vbene okhuo ye, wa okhuo na gba jẹki, emwi na dẹ, ọ bun, rẹn mu ọkpa, imẹ na mu ọkpa. A i wua na. Okọ gha bun wẹ na gu ẹe muẹn. Irẹn muẹn nọ kẹ yan, mẹ na si ẹre rubber bag vbe obọ, rubber bag ọkpa si vbe obọ. Rubber bag ẹ. Okay, the matter don reach where e dey. A wu wọ vbe ọkpọn ẹ pant ẹ ya vbe owa. Okay, ọni wọ, ẹdẹ ne ọ fix irẹn. Ọ ma, wẹ irẹn na fix ọlọghọ na ya kpọnọ wegbe. Ọ ma sẹtin jeans mwẹ ya fẹ. But your T-shirt, your singlet, your pant, your jeans nọkpa, keke wa vbe anything ni, ẹ wa gbe wa ria. Ọfo. Ọfo. Ọ, you don finish. Samuji ọfo. Vbene ọ wa match it, wẹ vbe ya nọ wẹ ya fẹfẹfẹ, wẹ wa gbe gue nẹ. Ọ wa vbe le evbare. Ọ vbe evbare ni wo khin mẹ ne gualọ. Ọ vbe evbare so ne gualọ. Ọ wẹ na i lẹ nẹ. Ẹ ti vbe lẹ nẹ, ọ na mu, ọ mu ABC ye nẹ nian, mẹ ya suffu gbọjọ, a ma ya wẹ. ABC ro ya, ọ ma, ọ ma, ọ sa wẹ. Igbi ma vbe, see, sugar pie. Where you, sugar pie? Sweetie. So, yeah, na. Ma wẹ gba gua. My love. Ma wa ẹzọ vbe gbe o. How you dey turn him out? I don tell am say, ma wẹ gba mwẹ gbẹzọ, we know when we go quarrel, we get quarrel. Ma wẹ gba mwẹ gbẹzọ, we ma get quarrel. Why? Me wa tie wa, wa inu wa ya nọ wẹ, di ma gele mwẹ quarrel. Mẹ vbe tama uwẹ wa mwẹ quarrel, mẹ vbe khama uwẹ te uwa gbe. Oko ẹzọ si yo, ma gui ye. So wa fi unu wẹ ba na? Iye wa na ọnii nian. A tama wẹ. No, no, no. Wẹ wa fi unu wa wẹ ba na? Mẹ khama uwẹ te uwa gbe. Ọkhọkhọ na o. Inu khurẹ ti ya mọ afian sọ kere kere. Emwi ni nọ, I nọ nẹ, mi otọ ẹnẹ. Okay, that is, wẹ, ma, okay, nọ, okay, ọna mu wẹ nẹ, ọna ma gu wẹ nọ nẹ, wẹ ta vbe kẹ. O wa kẹ, mẹ ma vbe ghi yẹn, o mu mwẹ vbọ senator, o di kẹ na mu wa. La ọni rri owa. Mo na no go take my wife, no go native doctor. Why ga dey no come jọ go? Wẹ. So, do no wa ya da wẹ gbe la wa na. Ekhue wẹ mu mwẹ. Ẹ wẹ gbe la wa na de no, a je. Ọta ni o ni nọ, nọ nẹ. Ya idẹgbe ọ vbe, ma vbe, na idẹgbe egbe ma ta ni ọ vbe. Wa, wẹ kọ, wa yo, wa fẹ. Woman now. No come dey try your juju play for my wife body o. Bọni akhuọn yẹn nọ do wẹ nọ ba. Bọni akhuọn tai. You know say this woman, this man serious. Ọtẹn wa kpa vbe owa rre, iwinna egbe vbe mu owa dee. A do ghi rhie okhuo nuẹn. Ọnii nọ wẹ ne ọ do a control wẹ. Egbe wa monitoring spirit na, mẹ like ẹ. Ne ọ do a tama wẹ ne u khian, u vbe ne uwa ya i gu okhuo ne ọ rhie gu ẹ ru. I don't like all this monitoring spirit o. True to God, I don't like am. Kẹ na hẹ. Let today be the first and last. Ọ na dọlegbe la ima. Ọ na dọlegbe fi owẹ ni la ima. I want nẹ, I will be like one. I don't want her. Elijah ne emwi, emwi hia miẹn rẹ dọ. I don't want her, I don't want her. Wẹ ne gbe la, wẹ gualọ dee, wẹ gualọ dee, uzo okhuo mẹ nọ, uzo okhuo mẹ nọ, you now get out of my life. Imẹ nọ gbe monitor mwẹ, monitor mwẹ, monitor mwẹ, monitor mwẹ, monitor mwẹ. Na sọ ni ẹ, enene, nana ni wo do wọ ẹ, ene put ni bra. Irọ nẹ. Gbọla wẹ de pe nu adu gbe, ma tọn rẹ bra ni ghe, ọ di obọ. Ma tọn ni bun nọ mwẹ yẹn. Dọ ibun nọ wẹ yẹn, ọni nọ wẹ nu ẹ bra. Wẹ nọ ghi yẹn gu viẹ ma tọn ye bra, wa gu do mu mẹ ni họ. Aresan. Efo mu ni vbe miẹn wẹ si la yin ọre tọ ipalọ wa ni. Ọre wan ga ipalọ. O wẹ rhie mẹ bra wa. O wẹ rhie wa. You bring bra come, efo mu nọ rọ wa gẹdẹ gbe na 2 inches abi 3 inches so. Ẹ na si la yin ni ka viọ ni vbe yin ni ye bra rọ, na do, a do socket ẹ yọ. Ma unu gbe gbe rẹ wa ni. Una ri, wa dọghọ gbọn yọ. Ah, wetin concern foam for bra concern food again now? Ọghọ gbọn khian dẹ yọ, vbene u ma dẹ yọ. Ya ya wẹ ya. Hey, ma si mi si wahala, na vbe khuẹn mwẹ na nẹ. Ma emwi ne ọ khẹke wẹ nian, vbene uwa na da mwẹ yi, u gua gbe love, ọ na wa edit, u gua gbe love. Ọmwa ne iran rhie mwẹ gie nọ, ẹ gua gbe love, mọ vbe ma wẹ. Vbe khin gbe love ye vbe avbe bra ne ọ fian. Vbene I mu owẹ nẹ na, u da mwẹ yi vbe iyeke. I mu ẹkun da wẹ, ọ khẹke ne uwẹ ghẹ, ọ vbe fian mwẹ nẹ, ne u da yi, ọ wẹ miẹn vbe obọ wẹ. Ya mu gie ọmwa vbene ọ gu mwẹ ya lọlọ ẹre. Ta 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 re, ta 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 re, ta ta. Ta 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 re, ta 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 re, ta ta. Ah. Whenever I dey happy, situation go come to jamarize me. Now my own me a dey, vehicle come to knock me down, down, down. Somebody help me, oh, I don't know where I dey. Somebody save my soul, I don dey another gbese. Iye property landlord khian. Jesus Christ. Okhuo ne landlord mwẹ vbe gbọ ma ya rrie. Ẹ ti ọ de ighe landlord wẹ. I ta ghe gẹ na, ọ rre gẹ. Eh, ọ gua gbọbọ utuku, gbọbọ utuku. Okay. Ine gẹ wẹ dada. Eh. I ka miẹn na ẹgẹ ni nọ rre, ne ọ gha lele ẹgẹ ni nọ ka mu wa just ato nọ. Jamaica boy. Ere ọ fọn mi, Jamaica hin bẹ, ma dọ seko. Yakpa. Gẹ na, ọ rre ọ ghẹ fo. Ma mu ẹnẹ. Wàhálà.